Ekero kyobo bunge bwa West Mugirango Rogers Mutulio yokorigie ekero gekyo nigo amochire gatia baraikorwa ase bunge yo ababere bakogenda ase chinyomba chioboralia nabo igogo chechelia oborai bomugusi akwana ime ya Mongorisi Mutulio ekerekyo nigatuguteirale chinkuma buna nigara chekorigia ekero kyobo konyi bobugabana ime county ya Nyamira ase korinde ayenekirie here nigara bega kobori ekero kyobo bunge bwa West Mugirango nagutumenya muliketo Steven Nyariki Embonde. Omoske Rogers Muturi oyokorigie ekero ky'obunge bwa West Mugirango ime county ya Nyamira nigesokire maiso marore na gosaba ebitaseni byonsi byense ya Kenya nene mono biri byagusi kwene kinga nkorenga bare gati ya barai bari bakubareta eriogo kwanera mangana a ase studio ase kiria kwera gati ya barai korwa ase bunge ya West Mugirango nigo babeire bagose studio na kuongora koretera obosoku egasaku kyomogusi ntagete gotebya the media stations the fourth state abantu muligaiga ekere mugochika abana siasa gocha media station for interview inkoba request mugane mugambe nabanene baino mugole chi machine njire chikori kwa alcohol blow mugo test yomuntu mwarana umuntu yo ngaye ekere ngo kyaina kyanyurangania gokonyole kire too much takoira umuntu ajikona gutwembara sibuno mugusi as a media station. So tafadhali we are tired abagusi basokire babwato bosoko bonene. Na every time some of the leaders bakogenda on the media station bakogenda baerete obosoko bonene sana. Abagusi rere bagutarambaligereti ya maiso isiga. No mugusi no muntu gatarire kaleka we have had great leaders from Gaiga Asoro Gongorwagusi. Nkie kibona bana ibago to embarrass like this. Akwana asensemo ya Mongorisi ase bunge ya West Mugirango ime ya Nyamira. Nigo Muturi ekerekyo atuguteirare chingumanga niga korigie ekero kyobo deputy governor asererete neni ngaerekero gakorigine kyobo bunge bwa West Mugirango 2022 na boleti obochumbe bwa West Mugirango inkaira lakini bakambachi 2027 again tundenge tiga ne lisolian no bochumbe wa West Mugirango nege ntagete ko bochumbe ntagete kusalia korosia ebinto byasalekire West Mugirango for the last 10 years ondete yora virosi otatika Rogers Muturi eliogolia West Mugirango obochumbe wa West Mugirango tinana kuboli kero kende tinana kuboli wa MCA tinana kuboli wa senator tinana kuboli women rep inana kuboli bugabana egento nkobolia anywhere sengotara no bochumbe bwa West Mugirango and of course mu might think I'm a business person igojiga asimbugata bono nibere ye mumbugata ngokora boniga I'm a business person nega asiende nkoli boniga ni yo bochumbe bwa West Mugirango igo naende media mu basa komboli nkoli mu antegerera sengo kwana sikokaiga no bochumbe nje nkoboli ondebwezi ukwana kenda outside what I'm asking mamukani yaya nigekerekyo Muturi aichane irebo kongunga na sekiere railway station yatarigo cha kobekwa asensemo ya Ikonge nonya maiga yomorai omukoro bwense Uhuru Kenyatta kobeka igetange kikiereri gechiweta roro omosikoito Uhuru Kenyatta ekerali ngobugambi na toete station yes chialiga ali town yeito ya Ikonge abantu tukagoka sana tukagoka tukamanyana bono chief factory tobwate Nyamira county and Kisii county chief factory I'm not talking as abantu bakole excavation kia soft stone transportation cost yecha yeito kogenda Mombasa echirego lakini SGR ebasa kuchaka ikaseito Ikonge it means echa yeito igewecha kwa transported to Mombasa at a lower cost and at the same time yaiko mapema igekerekyo asegetira basaye babwate ibanda sobonke yokwene kingangu eriki barebo igomo nabakichikura eriogo chakwari bagane eriogi Fred Okengo Matiangi ekero umwana itoko lyobo nene bwense abantu abatanga nitoko cha kumwakera chikura nintwe abana bamwabo igo ndo tara register manya igo mwana oyo itoko lyobogambi tari kuchikonyora kura yao. Steven Nyariki Embonde, Ensoko TV, county ya Nyamira.